Commitment rwmani bebak kwmai thangkha. Tabuk chwng obo nukha je omo kaisa belaino chini MLA no omo lachima singjani kok, chini party no bisas khaiwi Tipra Motha no o jagao highest vote mani point o chini joto chini Tiprasa no se omo kaisa lachima singcha rwmani kwlaio hai se. Jompuijala subdivision ni je tongwi tongnai lukurokno omo lachima singcha rwmani kwlaio. Borok tangni hindi? Karon chwng oroni MLA tongwi poito borok o MLA no borok flag hoisting khai maya. Chwng jotono sai mano India three color bai cholio. Jotono a India ni flag chwng bo mani o hai se. Phiya ba chwng Republic Day mani wngya mani o, phiya ba chwng o totally khnani program je Bindu Debnath Jompuijala subdivision o phaiwi flag hoisting khaimani chwng totally boycott khaio, chwng ninda janago, chwng nasleo, chwng selengo hai se. Aboni bagwi chwng kokhono o program no chwng Jompuijala subdivision ni wngwi chwng kuno dino mono gosi manya, bo chini MLA buya, bini oro kuno capability kwrwi. Tini tamni bagwi sir norok press meet khaiyani nangkha? Belai no hambai, chini oro tini phai manjakbai chini Swrang Jati, Kothoma Express tei Jongo TV ni wngwi chini kothoma bedek thumnairok norokno belai khe paiphlai hambai. Chwng tini oro press meet khaimani hwnkhe belai no kha dukhu nangjaknani kok tei belai khe lachimung rwmani kok. Aboni bagwi chwng tini o press meet oro tini ma khaipaikha. Chwng oro 12 Takarjala Assembly Constituency ni wngwi chini joto phai manjak phaijak. Ani yaksi o tongo chini yang zonal ni vice chairman, tei yagra o tongo chini TWF ni chini agini chini kwchamjwk chini secretaries, tei tongo chini central ni YTF ni secretary, tei jotono tongo chini central ni tei masa chini borok gwnang Biswanath bo central ni secretary YTF ni, tei joto tongo chini bukhuk song TWF ni district tei block ni adongjwk songno twi chwng tini press meet khaimani karon kahai se. Norok jotono sai mano, every year chini Ingraji ni calendar o 26 January hwnkhe chwng palaijago abo as a Republic Day hinwi. Phiya ba Republic Day tamni bagwi palaijak? Tini chwng nukha government official o chwng kaisa no belai kheno omo government ni bagwi lachima singcha kok. Borok nukha chwng je o government ni Republic Day ni flag hoisting khaimani jagao chwng nukha oro jagao baireni MLA tubuwi borok flag kwtalya. Republic Day abo Bharat haktorni bisingtwi agini simino chwng jotono bisi brum brum palai phaio hai se. Phiya ba chwng tini nukha itihaso prothom bar, itihasni prothom bar India o, India ni Tripura rajyo o obono prothom bar Republic Day palainani poito jaga dirty politics game thwngkha o jaga BJP rok under the leadership of Doctor Manik Saha, the Chief Minister of Tripura hai se. Bini leadership no tini mohai wngjago. Norok tini aswk se tini borok abo chwng nukha. Jompuijala subdivision 2012 wngmani na college, na library, na oro kunu kaham kaisa lama tongo, na porinani bagwi kunu kwrwi, abono khe borok uansukya. Tini oino jagani MLA tubuwi, oino Bidhan Sabha ni MLA tubuwi oro flag hoisting khaina khe bongni uansugwi a bokhorok hamya danani khe abo khe borok chukjak. Aboni bagwi ang sanani muchungo chini Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk songno, even chini Takarjala tongnai chini Tiprasa takhuk songno bo ang sanani muchungo. Sal.